На пачатак 220. Вядзі мяне, Божа, праз цемру і вецер, праз цемру і вецер, туды, дзе ўбачу, туды, дзе ўбачу збаўлення святло. Вядзі мяне, Божа, вядзі мяне, Божа, праз цемру і вецер, праз цемру і вецер, туды, дзе ўбачу, туды, дзе ўбачу збаўлення святло. Божа, Табе іду, Божа, Цябе шукаю, Божа, душы святло, узношу мой голас да Цябе. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. У справядлівасці з'яўлюся перад абліччам Тваім, Пане, насычуся, калі адкрыецца хвала Твая. Падчас гэтай святой Імшы малюся за ўсіх парафіян, і тых, што прыналежаць тэрытарыяльна, і тыя, што прыходзяць у нашу святыню, просячы для кожнага з вас Божага благаслаўлення, узрастанні ў Божай любові, навяртанні, а таксама здароўя. А для памерлых радасці жыцця вечнага, таксама ў малітве верных памятаем за памерлых Антон, Марыя, Рамуальд, Іван, каб добры міласэрны Пан прабачыў ім правіны і прыняў у супольнасць усіх святых. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай святой Імшы. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. Хвалім Цябе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты блукаючым паказваеш святло Тваёй праўды, каб яны маглі вярнуцца на добрую дарогу. Дапамажы ўсім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчыць іхняй веры, і імкнуцца да таго, да чаго Ты іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан: падобна як дождж і снег падае з неба, і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць. Так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам не дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Зерне упала на добрую зямлю і прынесла плён. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Ты наведваеш зямлю і насычаеш вільгаццю, шчодра яе збагачаеш. Божы патоп, напоўнены вадою, Ты вырошчваеш збожжа. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Бо так падрыхтаваў яе, напаіў яе барозны, выраўняў схілы, размякчыў яе дажджамі, благаславіў яе расліннасць. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Ты год вянчаеш ласкавасцю сваёй, сцежкі твае струменяць туга, струменяць на пашы ў пустыні, а ўзгоркі падпяразваюцца радасцю. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Узнікаюць яны і спяваюць. Зерне ўпала на добрую зямлю і прынесла плён. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, думаю, што цярпенні цяперашняга часу не годныя той славы, якая павінна выявіцца ў нас, таму што надзея стварэння чакае адкрыцця сыноў Божых. Стварэнне пакарылася марнасці не добраахвотна, але праз таго, хто пакарыў яго, у надзеі, што і мы, само стварэнне, вызвалена будзе з няволі тлення дзеля свабоды хвалы дзяцей Божых. Мы ж ведаем, што ўсе стварэнне разам стогне, пакутуе ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно, але і мы самі, якія маем пачатак Духа, і мы ў сабе стогнем, чакаючы ўсынаўлення, выкуплення цела нашага. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Зерне — гэта Божае Слова, сябе Хрыстос. Кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць навекі. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора. І сабралася каля яго мноства народу, так што ён увайшоў у човен і сеў, а ўвесь народ стаяў на беразе. І шмат гаварыў ім у прыпавесцях, кажучы: Вось выйшаў сейбіта сеяць, і калі ён сеяў, адны зерня ўпалі пры дарозе, і наляцелі птушкі і выклявалі іх. Другія упалі на камяністае месца, дзе не было шмат глебы, і адразу прараслі, бо зямля была неглыбокай. Калі ж узышло сонца, яны завялі з-за таго, што не было караней, і засохлі. Іншае зерня упала ў церні, і выраслі церні і заглушылі іх. А яшчэ іншае упала на добрую зямлю і прынесла плён, адно ў 100 разоў, другое ў 60, а іншае ў 30. Хто мае вушы, няхай слухае. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Вось, каб задаў пытанне цяпер, калі няхай кожны сабе ў сумленні адкажа. Пра што было сёння першае чытанне? А можа, другое хто-небудзь пачуў? Бо Езус гаворыць, Хрыстос, хто мае вушы, няхай слухае. Зрабілі калісьці такі-то эксперымент, што па адной з імшаў, у адной з парафій, ксёндз выйшаў і пытаў у людзей, па чарзе выходзілі, пра што было чытанне. 3/4 не ведалі, 3/4. Вось мы прыходзім, так прыгожа навучыць, прыгожыя гукі, хтосьці, можа, прыгожа прачытаў, але трэсць якасці так не вошла ў сэрца, неаднакротна не выходзіць з сэрца. Навошта я это гавару? Бо гэта сённяшняе Евангелие. Езус Хрыстос выйшаў, каб сеяць зерня, ведаем, што гэтым зернем ёсць Божае Слово. Я прачытаў кароткую версію. Это вообще версія даўжэйшая, яшчэ там асталося 3/4 часткі чытаць. Прачытаў только одну. Бо там далей будзем памятаць, што Езус Хрыстос будзе тлумачыць у прыпавесцях, Як, што і дзе адбываецца. Але для нас тут найважнейшае тое, што як мы слухаем Божае Слова. Як мы не толькі Божае Слова, мы адзін аднаго не умеем пачуць. Калі хтосьці штосьці гаворыць, мы маем уже свае мысли, сваё настаўленне, неважно, хто што гаворыць, ці мужик да жонкі, ці жонка да мужика. Я уже ведаю, што мне трэба зрабіць. Не хочам слухаць. А тут Слово Божае, якое мае даць нам незвычайную рэч, даць нам плён адбіты. І сённяшняе Божае Слова распачынаецца: «В той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора». Я хочу сказать, навошта нам такія словы Евангелія? Навошта нам Евангелие гэта гаворыць? Езус выйшаў і сеў каля мора. Пра што ён думаў? Ну, думаў, правдападобна, пра тое, пра што мае надзею, што кожны святар перад недзельнай святой імшой, чытаючы Евангелію, пра што прамовіць, што сказаць людзям, у які спосаб прынесці. Але думаў пра яшчэ большае, в які спосаб людзей ад старага мышлення, старага запавету адвярнуць да новага, каб яны паглядзелі на другі бок, на другі бок. Это можна было параўнаць, як хтосьці з вас, напрыклад, любіў такую музыку хуткую, ша-ля-ля-ля, там попсу якуюсь альбо рок, і хтосьці прыйшоў, каб пераканаць вас, каб вы полюбілі музыку класічную, Моцарта, Баха, Бетховена, там яшчэ кагосьці. Хтось сказаў: «Паслухай, гэтыя скрыпцы там прыгожа гуляюць, віяланчэля гучыць». А, ну так. Но это тое, но не до конца. Я як спадарожнічаю аўтамабілем, то я не слухаю амаль радыё, не слухаю музыку, але калі засыпаю, тады ўжо включаю. Да, каб не заснуць. Прынамсі на 15, можа, на гадзіну мне гэта музыка ў якійсьці спосаб пабуждае, што я магу яшчэ вочы адчыніць і ехаць свядома яшчэ далей некалькі десяткаў, можа, сотні кіламетраў. А каб я включыў такую класічную музыку, та-ля-ля-ля-ля было бы з дзедам маім. І пусть з чым-нибудь яшчэ, ну, заснуў бы хвилину. Але як пераканаць кагосьці? Езус Хрыстус таксама думаў. Як хтосьці любіць гэтыя хуткія рытмы, як кагосьці пераканаць для музыкі, пра якую Езус Хрыстус будзе гаварыць. Бо Езус Хрыстус прыйшоў сказаць пра тое, што новае, яшчэ не чулі, пра Божае валадарства. Пра нішто больш не гаворыць. Толькі пра Божае валадарства. Ад самага пачатку мы пачуем, што Езус прыйшоў і абвяшчаў Евангелію аб Божым валадарстве. І да канца сваім жыццём гэтае Божае валадарства абвяшчаў. Але гэта залежыць ад кожнага з нас, ці мы можам адчыніць вуха і пачуць, не толькі пачуць, але пачуць сэрцам гэтае слова і прыняць Божае, бо яно можа быць прыгожае. Я таксама магу прыгожа прамаўляць, я магу напісаць казанне, магу прыгожа прачытаць, улажыць меладычна, таксама можна прыгожа. Але ці яно мне зойдзе ў сэрца? Бо Ісус Хрыстос гаворыць, што выйшаў сеяць сеўца, гэтае Слово Божае. І сея, як мы чытаем, адно упала пры дарозе. Дарога, чым дарога з'яўляецца? Мы ж ходзім кожны дзень дарогай. Хтосьці мае дарогу да працы, да обратно да хаты. Хтосьці мае сваю дарогу, бо і калі ідзе ў краму, таксама маем свае дарогі жыццёвыя. А Ісус Хрыстос нават на гэтых дарогах нашых жыццёвых кінуў зярнё свайго Слова Божага. Так, каб мы заўважылі, ідучы, можа, ў другім чалавеку, што Бог да нас прамаўляе. Каб мы, можа, прыпомнілі якуюсь сітуацыю, якуюсь сустрэем, што дзесьці гэтае Слово Божае, яно было кінутае ў нядзелю, і ці я прыпомню, пра што яно было. Бо вельмі часта прылятаюць птушкі, розныя справы сучаснага свету і выдзёўбваюць гэтае Слово Божае, каб яно не ўзрасло, каб яно не дало плёну, каб мы дзесьці не змянілі сваё жыццё. Бо каб гэта адбылося, нам па-сапраўднаму трэба адчыніць вуха. Хто мае вушы, няхай слухае. Хто з вас не мае вушэй? Хто мяне сёння не чуе? Рука ўгору. Кожны чуе. Якісьці такі альбо другі спосаб. Але Ісус Хрыстос гаворыць пра яшчэ штосьці большае, пра яшчэ большае. Ці мы сапраўды хочам пачуць гэтае Слово Божае? Бо пад натхненнем гэтага Божага Слова мы можам змяніць сваё жыццё. Татальна. Адкінуць зло, а прыняць добро. Прыкладам, напрыклад, служыць такі святы, як Аўгусцін. Памятаем, рыторык, агностык, навучае проціў Бога. Прыгожы быў, вельмі добра гаварыў. Кожны, хто яго слухаў, заслухоўваўся і верыў у тое, што гаворыць, з такім перакананнем. І людзі тыя, што прыходзілі, хто пачулі, адкідалі Бога. Адкідалі. Але ў пэўным моманце сам прыйшоў і пачуў хрысціянскага моўцу. І пачуў некалькі слоў, гэтыя словы так моцна яго дакранулі, як сам піша ў вызнаннях, што слёзы пакаціліся з маіх вачэй. Як дзіця, я заплакаў. Говорит, я не выдержал. Я выбег оттуда у сад, в огород. І ў гэтым агародзе сустрэў, убачыў Біблію. Адчыніў і прачытаў: «Не ў п'янках і гулянках, але ў прастаце прыходзіць Бог». І всё. Он піша так: «Далей мне не трэба было чытаць. Я зразумеў, што гэта слова для мяне, што я татальна павінен адказацца ад таго жыцця, якое я вёл, ад таго грэшнага жыцця». Гэтае слово так моцна, гаворыць, кранула маё сэрца, што я ў той самую хвіліну, тую самую хвіліну, не на наступны дзень, не через гадзіну, але ў тую самую хвіліну ўсё гэта аставіў. Бо так моцна дакранула мяне гэтае слово. Так моцна дакранула. І мы сёння бачым, што гэтае слово было кінутае на дарогу, але на гэтай дарозе яно таксама ўзрасло. Ісус Христос прыходзіць і кідае яго ў церні, таксама і ў церні яно ўзрастае. Але каб зразумець, якое гэта слово Божие і што яно дае, так варта, аднак я сёння хочу падзеліць такі, як такая барана, альбо плуг такі, які зямлю узрыхляе. Бо пока не узрыхлім зямлю, то кінем, там можа штосьці ўзрасці, але мала адсоткаў выйдзе зерня. Але калі ў мяккую землю кінем гэтае зерне, то яно ж выдасць плён. Плён незвычайны. І таму я тут так пробую на нашых казаннях гэту нашу зямлю, почву нашага сэрца узрыхліць, каб туда можа трапіла гэта зерне. І сёння ў першым чытанні мы дакладна пачулі прыгожыя словы. Кажа прарок Ісай, кажа Пан: «Падобна, як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца». Дождж і снег. Чым яны з'яўляюцца? Можа, хваціць нам гэтых двух слоў: дождж і снег. Бо калі так прачытаць гэтае слово Божае і адкрыць язык арыгінальны габрэйскі гэтага чытання, то мы пачуем там, падобна як дождж на пачатак гучыць. Няма там слова «дождж і снег». Як дождж зыходзіць з неба. Як дождж зыходзіць з неба. Там ужытае слово «ярад», которое означает «спускается». Спускается с неба дождь, а потом теперь написано «и снег» так само. А чым ёсць гэты дождж? Ён спускаецца. Дакладна слово «дождж» з'яўляецца тым, што дае урадлівасць зямлі, зрашае яе. Дождж з'яўляецца плодным для зямлі. Плодным. Ён дае жыццё, браты і сёстры. Гэтае слово, гэты урывак, ён падобны, можна яго прывязаць да того, да зыходжання Езуса Хрыста праз Духа Святого у Маці Найсвяцейшую. Звеставання. Дакладна гэтае слово там ужыта будзе «ярад» таксама. У такі спосаб, як зыходзіць Дух Святы, каб даць урадлівасць Маці Найсвяцейшай, которая народзіць толькі Сына. І таксама тут піша прарок, у такі сам спосаб, як дождж, гэтае слово Божае зыходзіць з неба. Не просто каб яна сцякла кудысьці, але каб даць ёй жыццё, даць ёй плоднасць. А потом гучыць слова «снег». Дзе мы яшчэ пра снег прачытаем? Адчынім кнігу Зыхода. І там пачуем, калі народ ішоў праз пустыню, цярпеў голад, пачаў нарыкаць. І Майсей пашоў да Пана Бога, і написано, што Пан Бог саслаў манную, якую спажывалі. І написано, каментарий піша, альбо дакладна аўтар піша, што гэта манна была падобна нібы снег. То чым з'яўляецца гэты снег, як не ежай, спажыткам? У такі спосаб аўтар, прарок Ісая, прыпісвае гэтыя словы, чым з'яўляецца Слово Божие. Яно узрашае, яно дае надзею, яно дае жыццё чалавеку, калі чалавек яго прымае, бо ён гатовы змяніць сваё жыццё. А гэты снег, ён дае спажытак, каб мы насыціліся ім. Як галодны чалавек, які можа некалькі дзён, можа некалькі тыдняў не спажываў. І чакае, гэты народ, які чакаў, бо цярпеў голад. І прыйшоў і пачаў наракаць. І Пан Бог пасылае гэтае Слово Божие, Слово Божие, гэтую манну. Гэты снег, ён з'яўляецца для нас таксама такім спажыткам. Каб мы насыціліся, навошта? Бо ён туда уже не вяртаецца, ні дождь, ні снег. Дух Святы зыходзіць на нас, каб мы маглі гэтае Слово Божие прыняць. І Ён туды не вяртаецца. Ён цэлы час зыходзіць на нас. І Ён ад нас не адступае, каб даць нам урадлівасць, каб мы мелі сапраўднае жыццё, каб мы маглі прыняць тое, да чаго мы пакліканы. І мы сёння, браты і сёстры, пакліканыя да гэтага, каб гэтае Слово Божие, якое мы чуем, насыціцца ім. І каб нанова можа попробовать адчыніць вушы свае на тое, што для нас патрэбнае да жыцця вечнага. Але поіць зямлю і робіць яе урадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сенебіту. Тыя самыя словы, якія мы сёння прачыталі дакладна у Евангелии. І святы Павел у пасланні да рымлянаў яшчэ раз пацвярджае гэта, што калі чалавек можа насыціцца гэтай маннай, тады, калі чуе голад. Калі мы маем у сваім жыцці ўсё вельмі добра паўкладана, нам гэтае слово можа так мы пачулі нам Божае, мы захвыціліся, так заврачыліся, але яно на нас не дзейнічае. Я вам уже не першы раз гавару, калі чалавек перажывае якуюсьці сітуацыю жыццёвую такую, што ўжо сам сабе не можа дапамагчы, тады гэтая манна, гэтае слово, гэты снег, ён тады нас насычае, бо мы знаходзім адказы ў Слове Божым. Заходзяць, і яны даюць нам надзею і жыццё. Тады з'яўляецца як дождь і снег, который прыносіць плод у нашым жыцці. Так гэты прыклад, напрыклад, гэтага Авгусціна, які пад уплывам некалькі слоў, некалькі слоў. Не трэба чытаць всю Евангелие, але навяртаецца і змяняе цалкам сваё жыццё. Просім, каб і мы таксама, можа, перажываючы якіясьці цяжкасці ў нашым жыцці, не пробавалі заглушыць цернямі альбо сучасным светам нашыя праблемы, але пробавалі знайсці там зерне, якое ўжо ёсць, расце. І каб яно там узрасло і прыносіло плён абфіты ў нашым жыцці. А тады мы знойдзем адказы на ўсе нашыя пытанні, якія нас турбуюць і непакояць. Бо што найважнейшае ў гэтым усім? Як сказалі, хтосьці задаў пытанне фарысеям, учоным Пісанням, чаго яны так лёгка не навярталіся? Бо ім ніхто ніколі не сказаў, самі навучалі, але таксама ніколі не гаварылі, што Бог кахае іх. Бо Бог кожнага з нас кахае, пасылае гэты дождь і снег у Слове Божым, каб даць нам жыццё, жыццё да вечнасці. Бо Бог кахае нас, можна сказаць, больш, чым свайго адзінароднага сына, бо яго аддаў за нас, каб мы мелі жыццё і жыццё ў вечнасці. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога Айца, якому мы вызналі нашу веру, з даверам узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён аддана паказваў свету сапраўдны сэнс Хрыстовага вучэння. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. тых, хто не прымае Хрыста, каб яны паверылі ў Яго і знайшлі ў Ягоным вучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. нашых блізкіх памерлых, у асаблівы спосаб Антон, Марыя, Рамуальд, Іван, каб добры міласэрны Пан прабачыў ім правіны і прыняў у супольнасць святых. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Хрыстом напоўніла нас радасцю і спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, выслухай нашы малітвы і напоўні нас дарамі Тваёй бязмежнай любові праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 235. Нашы дары прымі, о Божа, што задаем нам Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, а дары любоўю хай душа табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане. Хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы пыл мізэрны, марны, цемры без Цябе блукаем, шлях нам асвяці. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары свайго Касцёла і перамяні іх у духоўны пасілак для Тваіх верных, каб, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос, спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Освящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присё хвале. Успамінаючы смерць і ўзварушэнне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абранніцам, са святымі апосталамі, святым арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю. Які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Памяць пра мяне. Ламайце. Бярыце, ешце, памяць пра мяне. Бярыце, піце і чыніце так, памяць пра мяне. Нумар 3. О Езу госці, песню хвалы прымі і будзь праслаўлены цяпер і навекі. О Езу, Пане мой, прагну я жыць з табой. Езу, я твой заўжды, цяпер і навекі. О Езу, Божа мой, Збаўца душы маёй, сэрцы маім жыві, цяпер і навекі. Сэрцы маім жыві, цяпер і навекі. Молімся. Умацаваныя Тваімі дарамі, просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраманце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы 15 ліпеня ў сераду ўспамін святога Банавентуры, біскупа і доктара Касцёла, 16 успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Наступная нядзеля, трэцяя нядзеля месяца, інвестыцыйныя ахвяры, прызначаныя на будову, за якія цяпер ужо шчыра дзякую за вашу ахвярнасць. Таксама 19 ліпеня, ў наступную нядзелю, пасля кожнай святой імшы будзе адбывацца благаслаўленне транспартных сродкаў з нагоды ўспаміну святога Крыштафа. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дзякую за ахвяраванне на будову святыні, за спеў і аправу літургічную, прыбіранне капліцы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дзень нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае на радзіў дзяцей, за дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва Санктуарыя Божай Міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Дзякую вам за кожнага з вас. Няхай гэта серадзіна лета ўжо, такая радасць мне, серадзіна лета вас яшчэ раз нанова пакліча, каб змяніць сваё жыццё, можа, больш слухаць Слова Божае, але таксама і адпачыць, бо там Езус скажа ў другім месцы: «Пайдзіце і трошкі адпачыце і вы». Гэта як бы наказ самога Бога, каб мы таксама умелі адпачываць і адпачылі, і набралі сілы і адвагі для нашага жыцця. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. В гэтым месяцы ў асаблівы спосаб молімся літанію для найдаражэйшай крыві Пана нашага Ісуса Хрыста. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сын Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над Святая намі. Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Кроў Хрыста, Адзінароднага Сына Айца Спрадвечнага. Выбаў нас. Выбаў нас. Кроў Хрыста, уцелаўлёнага Слова Божага. Выбаў нас. Кроў Хрыста новага і вечнага запавету. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сплывала на зямлю пры кананні ў садзе аліўным. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сцякала пры бичаванні. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны. Выбаў нас. Кроў Хрыста, на крыжы пралітая. Выбаў нас. Кроў Хрыста, расплата за наша збаўленне. Выбаў нас. Кроў Хрыста, без якой няма прабачэння. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы. Выбаў нас. Кроў Хрыста, крыніца міласэрнасці. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая перамагае злых духаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, мужнасць мучанікаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, моц веравызнаўцаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, крыніца чыстасці паннаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, падтрымка ў небяспецы. Выбаў нас. Кроў Хрыста, прахалода працуючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, суцяшэнне смуткуючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, надзея ў пакаянні. Выбаў нас. Кроў Хрыста, палёгка паміраючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, супакой і радасць сэрцаў нашых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, задатак жыцця вечнага. Выбаў нас. Кроў Хрыста, збаўленне душаў чысцовых. Выбаў Кроў нас. Хрыста, усялякай хвалы і пашаны дастойнейшая. Выбаў нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Баранку Пане. Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Адкупіў ты нас, Пане, крывёй сваёю. І ўчыніў нас валадарствам Бога нашага. Молімся, усемагутны вечны Божа, Ты адзінароднага Сына Свайго ўстанавіў Адкупіцелем свету і праз кроў Ягоную даў магчымасць вымавіць прабачэнне. Дай нам, просім, годна ушаноўваць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечным шчасцем у небе праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і ласак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Людзі беднасць маюць.